No mo gílattoku émtokai. Guys, nolu ésala duné, lésala duné. Nolu appíngé tatkítak buari amil dukkang, buari amil dukdung émna. Kapila buari amil dukdun, odok bikhoye ko ngolu ajjoko kinchar lapé. Odokké. Hello, Mising régam, lékot kunrisununggu Yuti Roaster Boy, odokké Mising régam duné, silo lékot dadunggu nolu koropé. Ayal manam Yuti Roaster Boy bí nolu koropé kuma, létík dok tungga kumnunggu guys, silo ngolu. Aipé mane important mane topic ekta ongkolok lukaku gídung sim silo ngolu Mising omaso, okko rajniti solidun aru okko solidun émilo. Guys, nolu kinnai duopé gínam lanam dungnam. Kapian guys. Gílatto baru Mosing kupang. Mosing. So, ngolu odoklok kinna dak je, bí odok kídí aiman tani ma, okké buari dok sobab pak dusto dakai. Karon bí gígela gom supak gílatkumíl Mosing kunam doying ko kídí. Odokké Mising régam nolum ngolu dung, okké nolu, aru ngolu, nolu ngolu mane, mili gelam sé ager kírí sém ngolu lapak paye, supak oko dolu loi bí gídak gom, dolu doi bím dumoyo. Édémpé pang médak. Odokké bulum appíngé ngolu Mising régam mane gíangge kulam mane, gíanggelam bí ukum dopé. No okol duténg gaji, odo no gípai kum na mane bím gílík bikup lage, ngong mengkí ko na, gílík bikup lage na, bím mo. Tinjon ko chika. Tinjon ko doladung. Kupai sama la, abun bai de. Ako gíbo kaku ado. Bí baru namil bo gímun suma, gímun suma nokol dunai. এইটোতো থাকিবই। Émdagom dorjohinot dorjoko dupaye guys, mane aíké gílot daglot yelot démé aíké ngoluk Mising, aíké bíro bírmang isapot mane ngolu du na silo, kisuman tani lokop sa agom sa iye aru kisuman tani lokop diye. Guys, ngoluk heriang isok malokono nolu kinnai duopé. Ame tight ké nara tu dukkang émdagom guys, ngolu mane bígom supak actuality bígom latoku karon amar mosine koi lagi dakku. Émpila bí latoku okké ngoluk supak, kinnamor mote, sim sirok dukbone kírídé karon ngoluk Misingpé YouTuber ba roast vlogging dagom ngoluk viral líkdak émpila ngoluk mane dukbon kírídé, yamné dukbon kírídé, omang kagel dukbon kírídé, Mising viraling milo okol dudakku dé guys, Okomiya jega lopak dudakku. Karon ngoluk Mising jega so dumilo ngoluk Mising tani edgabiye bím public dulayam biye, যি কি নহওক এইটো জানে, émpila mane Okomiya jega dudakku. Guys, kapé kindung kune ngolu বহুত চেষ্টা কৰি চালো আৰু বহুত বিচাৰিলো, এক সময়ত গৈ মানে অসমীয়া ঘৰতে আছিলে। কিন্তু odokké sin bulu outpost গৈ mane out kangku, bairapé dungkangku. Émpila guys, ngom yamsing kinyané YouTuber dung aru ngom yamsing bujiyané dung, শিক্ষিত dung, bulum jate mane sé bikhoy kírí, topic kírí sé ahi pénam mang, kintu sém bulum jiman pare jiman Okomiya pé okai milo guys, pura mane Okomiya ngé sing kindak, Okomiya aru Hindi pé, édé news kírí, news ko kela kangkano pé repair mo milo, ba lagi kuné dé, news pé manggom Okomiya pé mane lumo gela, maling mo milo kintu bím ngoluk asin ngok mangki kona guys, pai kom nam ko kinpa dung. Okay, supak nolu guys, ta kalai duopé Jonai Roaster Boy. Okay, ngolukké Mising song mangkasunam Jonai Roaster Boy sing, kaiké lunam dém ngo ajjoko nolu kolopé lubi pongkupam nam dung. Bí mane ludung ngoluk Mising taniye edgam milo ba সহায়কাৰী কৰিব লাগে nam era, kintu এইটো নহয় guys. Karon ngoluk Mising pé tu dupé milo sobe সহায়কাৰী কৰিবই. Aima tani dém aík bíro bírmar agom gepai jirpai এনেকুৱা কথা হয় systemটো. কিন্তু অসমীয়াকে ক'লে বেছিভাগে মানে অকলে popular ba appíngé kindak, kintu Mising luye milo ngoluk Okomiya kírí ba buluk Okomiya kírí dé ayopé, édé agom kírí dém bikhoy kírí dém bujimala katpak da émpila mane sim sirok, jimane mane যেনে কুকুৰ তেনে টাঙোন émnam pé mane kapine jega kírí do suk sungki niyana, egoriya duguriya kírí dudakku guys, nolu tu kindung epé, odokké nolu guys, aru ajjoko dé agodolopé kalik poto, ngoluk kai bulukké okkom na interview sém video sin nolu singai talik poto. Mane bonai padak. Ki mane, social media jug é, bím appíngém kinmob lage, bí édémpin aiman tani dém mane, ki ngolu appíng kinna bím lané dégom mépakkup lage. So, édémpin odokké appíngé mane héka edgablangkumap dumílo, bím sogap bilangkup lage. Édémpin topic lok loi ngolu video lané déba kinmalai latu song ba gíné déba kapé gíkan odok doying ko mane ngolu kinkunam légang mane bém bonai dak. Ako, okolai bím gemun sukane? Gemun sukane mane gemun suma. Mane ajar ina agom lok. Édémpé mane, ilo okko dém kam mane kara. Pungai dém kam suda. Supak pé dukkunamé 3 moina besi kao. 3 moina besi kao. Mane bí call iyemíl okkom nang nai call dém padang pama. Phone dém receive da, receive gela agom hin lupo mane. Direct kati. Sémopé odokké bíi mégela gíladung jetia kon, ngo kapil mégela alama, এনেকুৱাও কথাও প্ৰশ্ন আহে। Mane tani turra dunapé, tani aiké, season turjon ajonpé mégela jetia kon lanamor pisot, édé season turjon dém méngkin kumamílo, ba ngok uk duk dém méngkin kumamílo, kanam kamangko dojon sulang kumamílo, okko season turjon, এনেকুৱা কিছুমান ক্ষেত্ৰত, aké aropé singai mane milbongé oitosari palla ba atayo oitosari palla gída, kintu édém sing oijo umpé lumampé ngoluk, noluk owe bau ba ngoluk owe bau lumampé. Adaron milbo dé milbo bilamang, adaron né dé né bilamang, adaron ao dé ao bilamang. এনেকুৱা প্ৰশ্ন আহে, guys. Odokké kapila édém bulum iyen, ngoluk tatguma réngamso, aru ngolu sing tatgu kangguma appíngé édém bulum jate, aru sé ayuk ané abo médak je, ayuk ao ma dé ketiyao aima bitoka, ba ngok omase aima bitoka émnam dém mémang. Odokkila ayuk dorjom ayuk rakhisub lagidak, jate কেতিয়াবা কাচিৎ ভুল হ'ব পাৰে, appíng, মানুহ মাত্ৰই ভুল émnam ko dudak, émdakko mane, édé bhul kídídém, ayuk asin so dorjo hinggela kapila, appíngké asinko kadak, appíngé hilidak, appíngé gílidak, okkom gíliman, okkom doliman, appíngé famous lidak, appíngé yelidak, uk pedulidak, édém méngkin sugela, appíng daitom mégela, ngoluk Mising somaj sokké édém bin ager kídídém mémílo aiyém nango, médak asin palor pora, aru ngoluk Mising dolulok committee palor pora, appíngé todokar pénama je, kuntu boyokot, kuntu dikot mane ngoluk সন্ধিয়া nam loge loge ukumira ba oinno dikot gamop lagimai aru kisu khetrot buari émgom, important mane okayo mílopak luposumo pénama bahut todokar pénam pidung guys, odokké édém bulum ludak émna nolu aima mayoka noluk YouTube ai bí jiman pare, কেতিয়াবা mane asin sé utsakito mane méngablangkumalapak ludak guys, nolu édém appíngé main subilangka, odokké bhul hole Mising ko komna kema bilangka, odokké nolu guys, sémipin aina aimang video ko kali kabilangka, odokké appíng subscribe bilangka, like bilangka, share bilangka, appíngé sémipé sohojog bilangka émna Mising réngam UT Roaster Boy bí alak ako kumdung guys, akon dokki edgap tung pila nolu séko sing aima mayoka Mising réngam uroi, Mising réngam duyar sa Mising réngam.